Yewwa ṛṛemman. Tmurt la Kabylie, ha? Ya lferḥ-iw. Tesɛiḍ ara di lɛaṣima n ṛṛemman, Takfarinas. Mačči Takfarinas ad k-semmiɣ, ad k-semmiɣ Ḥsen Buxus. Ḥsen Buxus, Ḥsen Buxus. Ur tesɛim ara ṛṛemman dinna. Yewwa ṛṛemman, a lferḥ-iw, yezha wul-iw. Ah, jamais yezha wul-ik, ḥaca ṛṛemman, ah? Yewwa ṛṛemman, a lferḥ-iw, yezha wul-iw. Ad as-degdeg Takfarinas. Ah, yewwa ṛṛemman, ah, yewwa lexrif, yewwa kullec, lbexsis yewwa, ah, les CD leḥḥun s tmurt taqbaylit, anwa i yettaɣen, anwa i k-iḥemmlen? Les Kabyles, les Kabyles, les KDS, akk Leqbayel akk ḥemmlen-k, ɛla kulli ḥal. Akken yebɣu yili, la position-ines, ama le RCD, le FFS, d aqbayli, smeḥsisen akk Takfarinas. Ah, ok, d'accord. Mais, ilaq ad teẓreḍ ass-agi, belli lukan ad tɣenniḍ, isem-is yewwa ṛṛemman s taɛrabt tura. طاب الرمان يا الفرحيو. Wallah ma ẓriɣ ṛṛemman s taɛrabt, waqila ṛṛemman, ya. طاب الرمان يا الفرحيو، صافي. طاب الرمان يا الفرحيو s taɛrabt, wallah ma ẓriɣ amek i s-qqaren ya lferḥ-iw s taɛrabt. طاب الرمان وانا نفرح. Hadi aẓẓan ay yesmeḥsen. Cqerreɣ-k. Ruḥ xdem-d yiwet taɣect s taɛrabt. Ma yella win ara ikecmen ar ɣur-k, ruḥ, nekk ad k-ikrun l'Atlas, nekk ad k-ikrun Zénith, nekk ad k-ikrun Cabaret Sauvage, nekk ara k-ikrun di Wehran, ssinima. Ma yella uɛerbu ara ikecmen ar ɣur-k, ma yella l'Algérois ara ikecmen ar ɣur-k, ma yella mmi-s n Mustaganem neɣ Iliza neɣ n Tlemsan ara ikecmen ar ɣur-k, becc-iyi, becc-iyi-d a Takfarinas. Yerna awal-agi Takfarinas, ad k-d-iniɣ la vérité, ẓẓay fell-ak, ẓẓay, c'est trop lourd ɣef tuyat-ik, ur s-tezmireḍ ara. Isem-agi Takfarinas ur s-tezmireḍ ara. Ilaq ad tekkseḍ, ad tuɣaleḍ d Ḥsen Buxus, d Ḥsen l'Algérois, d Ḥsen Cab Ɛebdu, d Ḥsen Cab Ḥsen. Nsemmi Cab Ḥsen. Xaṭer aql-ak-id tugiḍ ad tuɣaleḍ ɣer deffir. Truḥeḍ, tu as détruit l'élan, tu as détruit. Xaṭer ad k-d-iniɣ, Mass Crif Mellal iquder-ik. Les joueurs de la JSK qudren-k. Parce que c'est vrai, tu es un grand chanteur, mais kabyle. Mačči algérien. Tu es un grand chanteur kabyle. Steɛṛfeɣ yes-k. Ḥemmleɣ-k. Nesseɣni tuɣac-ik. Par exemple, je sais pas moi, kina cutaɣ tura i d-nniɣ. Ah, akk tuɣac-ik, de toute façon, nḥemmel-itent, nesmeḥsis-asent. Mais, ad k-d-iniɣ la vérité. Tessexṣareḍ aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Mreḥba yes-k a la JSK. Mačči ma ur terbiḥ ara, meḥsub i d-wteɣ fell-ak, xaṭi. Mais, mačči akka i xeddmen medden. Tebɣiḍ ad tɛandeḍ Meɛtub, ruḥ ar ɣur-s, ruḥ ar uẓekka-ines. Ma d argaz i telliḍ, ma d argaz i telliḍ, aql-ak di tmurt. Ma d argaz i telliḍ, tḥemmleḍ la Kabylie. La Kabylie d acu-tt? D JSK. La Kabylie d acu-tt? D Meɛtub. Axi truḥeḍ ar JSK. Ruḥ ar Lwennas Meɛtub. Ruḥ ar uẓekka-ines. Ḍleb-as ssmaḥ. Ha? Ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara. Ma d argaz i telliḍ, ruḥ ar uẓekka n Meɛtub, xdem-d les photos dinna. Ruḥ, aẓer-d xas d Malika Meɛtub. Aẓer-d la famille Meɛtub. Ma d argaz i telliḍ. Asxurruḍem dagi. Ha? Lhan iṣurdiyen, les Algérois. Ha, kečč tigeẓrayin. Acḥal ayagi teffɣeḍ Iɛekkuren? Ha din i tluleḍ maḍi. Bon, c'est vrai, tufiḍ iman-ik. Déjà, leqraya ulac, diplôme ulac. Llan Leqbayel ara k-ifinansin. Leqbayel ttaɣen les CD-inek. Ad tuqameḍ, ad tfennineḍ. Tɛeǧbeḍ-aɣ, d ṣṣeḥ, mais tu n'as jamais chanté pour la Kabylie. Tu n'as jamais chanté pour la JSK. Zeɛma tura txedmeḍ dayra d JSK bac ad yelḥu l'album-inek, parce que aṭas i tesxeṣreḍ. Aṭas i tesxeṣreḍ. Parce que Ilaq ad tbeddleḍ ssira, justement. Ilaq ad tbeddleḍ ssira tameqqrant. Ur k-ḥwaǧeɣ ara ad d-thedreḍ politique keččini. Ur neḥwaǧ ara lɛibad am kečč. Neḥwaǧ lfen-ik. Yelha, yecbeḥ, yemleḥ. Mi ilaq ad s-teṭṭfeḍ aqemmuc-ik. Wellah ar xas xdem, sgen-it, xiḍ icenfiren-ik. Tačamart-nni, winat n Ɛebbas Lmadani, ad tesxuẓẓuḍ dagi, déjà tačamart-nni n Ɛebbas Lmadani, nekkni ur tt-nesɛi ara. Kkes cclaɣem-nni, kkes-it, kkes-it. Kkes-it, ad tuɣaleḍ n widak. Xdem-d la trace-nni dagi, tlawin, la caméra-nni n tlawin dagi. Nnisa, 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 xdem-itt-id dagi. La caméra-nni n tlawin. Xdem-itt-id a Takfarinas, xdem-itt-id. Yerna awal-agi Takfarinas ilaq ad t-tekkseḍ. Bla Rebbi, tu le mérites pas. Je vais te dire la vérité. Tu le mérites pas, ayɣer? Tesxeṣreḍ iman-ik aṭas. Nekk susmeɣ, ur bɣiɣ ara ad k-d-iniɣ. Susmeɣ, susmeɣ, iɣaḍ-iyi lḥal, mi aṭas i d-yessawalen. Aṭas i nesɛa i tmurt taqbaylit ssawalen-d, a Dda Ḥmed, acu-t wergaz-agi, qqareɣ-asen s leɛqel, s leɛqel, ttkalmiɣ-ten. Aṭas, aṭas n medden nniḍen, mazal ad ken-id-ɛnuɣ akk yiwen yiwen. Ad ken-id-ɛnuɣ akk yiwen yiwen s les chanteurs-agi. Wid i d-issawalen akk fell-awen, ad wen-d-fkeɣ la liste n wid i d-issawalen. Mačči 10, 15, 100, 40, 50 medden. Kabyles que vous avez déçus. I tkellxem. Teḥwaǧem kan iṣurdiyen-nsen. Ḥeǧǧu, teḥwaǧem kan iṣurdiyen deg Iqbayliyen. Teḥwaǧem kan lǧiban-nsen. Ur teḥwaǧem ara ad sen-d-tefkem i lmux-nsen. Ur teḥwaǧem ara ad sen-d-tefkem i wul-nsen. Ur teḥwaǧem, kunwi, aṭas i wen-d-nniɣ, aṭas. Tura aql-i kmaṣiɣ-d s wagi. Après azekka d wayeḍ, slazekka d wayeḍ. Yiwen yiwen. Ẓriɣ belli tamurt taqbaylit akk smeḥsisen-iyi-d. Tamurt taqbaylit akk ssawalen-iyi-d fell-awen kunwi. Bɣiɣ ad ken-ḥuddeɣ, ma ur d-ufiɣ ara amek. Ɛerḍeɣ amek ara ken-ḥuddeɣ, ur d-ufiɣ ara. J'ai essayé. A weddi s leɛqel, quand même, akken ibɣu yili, c'est un chanteur, il a donné pour tamurt taqbaylit, tout ça. Akin-inu, il n'a rien donné. Akin-inu yewwi i tmurt taqbaylit. Eh ben, tura il est temps ad d-terrem ayen akken i tewwim i tmurt taqbaylit. Ad d-terrem. Ẓer amek i d-nettarra nekni. Ad nexdem akka sin iḍudan. Fiḥel ma neswa ddwa. Ad nexdem sin iḍudan akka ar taɣect-nneɣ. Ad d-nerr. Il est temps ad d-terrem ayen akken i tewwim. A Takfarinas, acu k-yuɣen akka? Ah? Ḥubbi qalbi, abbi qalbi. D acu akka? Nekkni ara nettnaɣ ɣef tɛerbubt i ɣ-issegnen, i ɣ-iqqnen allen, ah? I ɣ-d-iwwin ṭṭlam, i ɣ-iḍergen tamurt, i ɣ-iqewwden tamurt, i yerwin les jeunes-nneɣ. Ah? Ḥubbi ɛebdi, ḥubbi qalbi, nɛeddi n Ṛebbi-inek. Ruḥ cetki. Aql-i reggmeɣ-k-id. Ruḥ déposer plainte. Nɛeddi n Ṛebbi-inek. S ḥubbi qalbi-inek. C'est comme ça. Ah, les jeunes ki ttwalin. Ur asen-tefkeḍ ayen, l'espoir. Ur asen-tɛiwneḍ. Ad sen-tiniḍ, tu vas être contre si tu es un Kabyle. Nekkni i k-id-irefden. D nekkni i yettaɣen tuɣac-ik. Nekkni i k-yesmeḥsisen. Nekkni i k-yettfenninen ar tmeɣriwin, deg winnat. Nekkni i k-ilunsin. Akka, tura, ruḥ ad tɣenniḍ s taɛrabt, ad k-nwali. D alamzeg-ak. Ɣenni s taɛrabt, ma teččureḍ. Ma teččureḍ lqahwa. Lqahwa iɛerbuben, ma teččureḍ-tt. Nekk ad k-ixellṣen ayen atan, nekk ad k-isponsorizi. Uɣal-d ar ɣur-i. Parce que tu es un Kabyle. Parce que tettɣenniḍ s teqbaylit, parce que d aqbayli keččini. C'est tout. D ayen i yellan. Wellah ma ḥesben-k akk. Ma smeḥsen-ak-d akk. Awi-d, mačči, awi-d agiṭar n xemsa les manches. Awi-d agiṭar, xdem-as-d ayen ata akkagi, ata. Xdem-as-d akka, bla Rebbi yiwen ma yemmuqel-ik-id. Ɣenni s taɛrabt ad twali. Xdem-as-d, mačči d lmanche ad s-txedmeḍ. Xdem-as-d winna n weɣyul. Wacu akka i d-imuqlen? C'est malheureux anda tessawḍeḍ. Wagi d lehdur akk i heddren medden. Truḥeḍ ar JSK, y a pas de souci, ruḥ ɣef yiman-ik. JSK, il n'a pas réussi, il n'a pas, maɛlic, ad txedmeḍ lklip bac akken ad tzenzeḍ l'album-inek, neɣ acu, siwel-aɣ-d i nekkni. Siwel-d i Leqbayel, a Leqbayel, voilà, xedmeɣ-d un clip, ken-ihdu Rebbi. Mi ttedder ara l'Algérie. L'Algérie tettawi arraw-nneɣ ɣer lḥebs. L'Algérie tegzem iqerra. A Takfarinas, anda telliḍ? 2001, tu étais où? Tu n'as jamais parlé de ça. A Takfarinas, anda telliḍ asmi nɣan Meɛtub? A Takfarinas, anda telliḍ asmi zellun Iqbayliyen? T'étais où? Ad tessutuniḍ Butefliqa. Ur k-neẓra ara. Mačči nekk i t-id-yennan, ah? Les vidéos-inek. Votit Butefliqa, tenniḍ-t-id. Ass-agi, txedmeḍ des vidéos, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, je suis déçu. Déçu d'entendre qu'un chanteur kabyle encourage les Algériens. Ur tessineḍ ara l'histoire, ad k-tt-nesseḥfeḍ. L'Algérie a été créée en 1939 par mmi-s n leḥram d aṛumi. Drapeau algérien a été créé par yelli-s n leḥram d taṛumit. Ça va? Tebɣiḍ ad k-d-rnuɣ ayen nniḍen? Takfarinas, kan ad yessel. Yezmer lḥal Takfarinas tu le déranges imi tewwiḍ. Est-ce que teẓriḍ l'histoire n Takfarinas? Est-ce que teẓriḍ anwa i d Takfarinas? Est-ce que teẓriḍ d acu i yexdem Takfarinas? Bla Ṛebbi ma teẓriḍ. Bla Ṛebbi ma teẓriḍ. Ya Ḥsen, semmi kan iman-ik Ḥsen. Tebɣiḍ ad txedmeḍ aḥsen, xdem aḥsen. Ah, twalaḍ, lakul, ma akken ad txedmeḍ bien, bon travail, aḥsenta, aḥsenta, aḥsenta ya Ḥsen. Tebɣam la vérité, d tagi la vérité. Mačči d akrah i t-kerheɣ. Ur ḥemmleɣ yemma, ur ḥemmleɣ wa t-iwten. Mačči d tiyita ad d-wteɣ fell-as. Lameɛna, d netta i yebɣan ad d-newwet fell-as. D netta i yettnadin les problèmes i tmurt taqbaylit. D netta i yebɣan ad d-newwet fell-as. D netta qui exposé, yuɣal-aɣ-d c'est une cible, ad ntiri fell-as. Aḥsen, mačči akka i xeddmen medden, aḥsen. Aḥsen, tekkreḍ deg Iɛekkuren, ṣḥab Iɛekkuren, ssneɣ-ten nekkini. D nekk i wen-ifetḥen lycée deg Iɛekkuren. Zik-nni yella lycée la RSTA, neɣ nexdem ula d imaṣuten dinna. Ur nruḥ ara bac ad nexdem d imaṣuten, mais nexdem, nesɛa amkan di dortoir dinna, nferq-iten si des classes la RSTA. D wamek i wen-xedmen lycée. C'était grâce à nous. Sonacom, akk le matériel-nni n Sonacom, tout ça, newwi-t akk bac ad nexdem l'internat, nefteḥ-d lycée deg Iɛekkuren, deg yella Smaɛil Kubi, ad teslimeɣ fell-as n Buzgan, deg yella Meḥfufi Lḥusin, deg yella Merrati Muḥend Saɛid, yemmut ad t-yerḥem Ṛebbi, deg yella Arezqi Misawi, mazal-it vivant, deg yella Ǧamal Yurik, waqil yemmut ad t-yerḥem Ṛebbi. Akken akk i nella, nfabriki-yawen-id lycée. Kunwi zik-nni, deg Iɛekkuren, kullec d les colonies, wi t-ilan, la RSTA, wigad ixeddmen les bus n warraw, les bus n Algérois, Sonacom, ar ɣur-wen i tella, kunwi ur nesɛi ara Sonacom i tmurt taqbaylit. Ha-t-a ihi acu yellan ihi, ma tebɣam la vérité. Ce n'est qu'après wen-d-newwi lycée, nerna-yawen-id CEM, deg tella Madame Ḥeddar. Acḥal i teṭṭef lycée-nni directrice? Ah, kunwi, vous étiez, kan d-iniɣ la vérité, hein. La vérité, a gma Aḥsen, Tizi Tɣiḍeṭ, ssneɣ Tizi Tɣiḍeṭ, ssneɣ warrac Tizi Tɣiḍeṭ, d irgazen, mačči akkagi, mačči akkagi. Ssneɣ des Algérois Iɛekkuren, ssneɣ même des entraîneurs i yentraînin, i yekkren di Alger, tout ça, Iɛekkuren, des entraîneurs, ad teslimeɣ fell-asen, mazal-iten ddren. Mačči akka am keččini. Mačči am keččini. A Takfarinas, tebɣa ad tesselḥuḍ l'album-inek, aql-aɣ da, ad k-nɛiwen, berreḥ-d i Leqbayel, ay Leqbayel, ɛawnet-iyi, l'album-inu, tout ça, c'est pas la peine de, hein, zigzag-nni, Lǧazairuna, biladuna, ǧundi ǧazairi, nṭelq rṣaṣa, ulac ǧundi ǧazairi, ulac nṭelq rṣaṣa, ulac qasaman. Ur ttekkin ara akk wigi tura i tmurt taqbaylit, ara tettwaliḍ d acu xeddmen i waytma-k. Ma d ṣṣeḥ, ma d ṣṣeḥ, vraiment, tebɣiḍ ad k-nerfed, ad k-nerfed. Ma tebɣiḍ ad k-id-nesseɣli, ad k-id-nesseɣli. Ad k-id-yenna Lewnis Meɛtub. Yenna-ak aqbayli, ma yebɣa ad k-yerfed, ad k-yerfed en une minute. Ma yebɣa ad k-id-yesseɣli, ad k-id-yesseɣli en une seconde. Ha-t-a Takfarinas, ma tebɣiḍ ad tawiḍ ṭṭariqa, winat. Ad truḥeḍ ad s-tdemandiḍ ssmaḥ i Lewnis Meɛtub di tmeqbert-inna-ines, deg uẓekka-ines, ad s-tixreḍ akk i blabla-agi n JS, winat, enfin, JSK, awi-d ukan, nekkini bɣiɣ mi txedmeḍ ccɣel-nni, mais, à mon avis, d'après akken walaɣ nekkini, tu as perturbé un petit peu le climat des joueurs, perturbé-ten, parce que ḥemmlen-k, meẓẓiyit, Takfarinas, c'est une vedette, iruḥ ar ɣur-sen, amek ara d-tiniḍ tura, je sais pas moi, nekkini, un grand acteur, Charles Bronson, ad iruḥ nekkini, ad d-itouchi la main Charles Bronson, c'est normal, yerwi akk, ad ttuɣ akk bla ad leɛbeɣ abalun, ad ttuɣ akk bla ad wteɣ agiṭar, quand même. Wagi, c'est un exemple kan akkagi. Donc, keččini, déjà, tu as mal choisi le moment, c'était pas comme ça. Keččini, le but-inek, k-t-id-iniɣ, k-t-id-iniɣ face à face. Nekk d Ḥmed Aberkan. Ur ttagadeɣ yiwen, ur tteffreɣ ara. Le but-inek, c'était de vendre ton album. Maɛlic. Maɛlic a sidi, ini-t-id. Ini-t-id. Tebɣa ad tezzenzeḍ album-inek. Lameɛna, tebɣa ad tezzenzeḍ album-inek s yisem n Leqbayel, u theddreḍ i les Algérois i ɣ-ittawin ar lḥebs, theddreḍ i Bouteflika, theddreḍ i ṛṛadyu n Bouteflika. Moi, ana, ḥubbi, ḥubbi, mon amour, n teẓra akken s taɛrabt, akk akken, hein? C'est incroyable. C'est incroyable. Un grand chanteur comme toi. Thedder s teqbaylit, trebḥeḍ s teqbaylit, tuɣeḍ tikeṛṛusin s teqbaylit, tetturejistriḍ s teqbaylit. Ha? S idrimen, mačči kan s teqbaylit, s idrimen n teqbaylit. Tettɛeggiḍ s idrimen n teqbaylit, bac ad d-tawiḍ idrimen, ḥaca Leqbayel ara k-id, ur ttesmeḥsisen ara Waɛraben. Anwa Aɛraben i k-issnen keččini? Tikerwa-k zeɛma, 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 zeɛma. Zeɛma, zeɛma. Tikerwa-k fehmen s Waɛraben neɣ Iṛumyen? Maɛlic, tesɛeddaḍ-tt-id deg unat, les médias, irkelli nefreḥ yes-k, awi-d ukan, tesɛeddaḍ-tt-id, a sidi, tessawḍeḍ taqbaylit, tesselḥaḍ-tt akken i ciṭuḥ, mais après, tesselḥuyeḍ taqbaylit, ur txenqeḍ iman-ik. Dɣa temmuteḍ. Xneq ara iman-ik, a Takfarinas, ur k-terra tmara. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ass-agi ɛyiɣ, bɣiɣ ara ad, mais ils m'ont poussé, il y a des gens qui m'ont poussé, beaucoup de gens qui m'ont appelé, fell-ak a Takfarinas, ma yella ad d-nerr ciṭuḥ, nekkini ḥemmleɣ-k, wellah ar k-ḥemmleɣ, ḥeqq Rebbi ad k-ttqadareɣ, ar kulli, mais tagi, a xuya, tu es un Algérois, maɛlic, y a pas de souci, mais ur yi-d-qqar ara les Algérois ttwalin-k, impossible, ur yi-d-qqar ara ttwalin-k. Uk, wellah ma ttwalin-k. Ur yi-d-qqar ara win ur nessin ara taqbaylit ad k-iwali. Ma d-iniɣ les Algérois, c'est-à-dire Lɛerb ubah. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen akk, ḥedd aḥunnu fell-awen. Ma ḍelmeɣ, ḥreq ddin Ṛebbi-inu. Ma ur ḍlimeɣ ara, ẓriɣ d acu ara wen-d-iniɣ. Tanemmirt.